JFD na NRC tawdana census thiba yaroi haiba changchal laiba khongjang asida burning issue asida Kachin district ki manung sana laiba pangantabida Euro pangantabi masung sendo club ka kusam naraga idoba masugunorota no NRC no census haiba flag mass ama mapung phana sathaki ba flag mass asida iramdam khungang sida laiba youth kaya amasung Euro pangantabiga sendo club ka kusam naraga ai flag mass asi idoba masugunorota mapung phana mayamda rally ama kusinaki kita tak jalan itu bunyi masih ada sesuatu orang kenal kayak kawan yang pun biar loh bunyi nama bebas yang ada bebas ka saya baik kita mak